Kompang. Banyak, banyak katiak. Tiak. Tu. Tu. Lah. Satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, lapan. Ada ciek. Lah, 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 lah. Tinggi bana kaja, eh. Tiga. Bos main. Anam, tujuah, lapan, sambilan, 10, 11, 12, 13. Satu, dua, tiga, ampek, lima, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10, sambilan. Hehe. Ipi. Lala. Putui, ha. Putui kuliah. Nah, lapuak kaja. Satu, dua, tiga, ampek, lima, anam, tujuah, lapan, sambilan. Lapan. Lapan. Kasipan tangkok tu. Dia mampang setiap hari. Nah, pas main. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tiga. Den jo Dina lah. Ajo. Ajo, kan. Menang den. Ih, oh. Kok saya baik, kok? Lupa lah. Lupa lah. Mana si Bang? Dan tu ada si sebenarnya. Dua. Dua. Ampek. Ya, ampek, ya. Tigo, Rum, semua ampek, Rum. Ya, tinggal, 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 tinggal. Apa? Salto. Ah, dah sampai. Dua kali, dua kali. Dua kali. Angkok. Asal ambil lagi. Kok salto, anak? Kangkang, kangkang. Asal ambil lagi. Ai. Aku juo kajainyo. Wah, nan manengok kajai sadonyo. Nah. Kalau nak Goyang, bantian lah. Goyang, pengaruh dia. Ko tinggi ko. Rapa meh ko tinggi ya. Ayo kalah laki-laki yo. Emang wak, emang mainan acok ni. Satu, dua, tiga, ampat, lima. Kalah tim Rapa jo Ipan. Ndak pandai lah. Jangan mati. Tiga. Tiga lah. Empat. Dado lah ya tinggi. Dua, tiga, ampek, lima. Lapan. Lapan. Satu, dua, tiga, ampek, lima. Masak mambang Ipan nyo, Rap. Eh, ajo, ajo. Kok saya baik tu? Lupa lah. Lupa lah. Mana nasi, Bang? Dan tu ada nasi. Dua, tiga, ampek. Eh, ya, ampek, ya. Tiga, samo ampek, bro. Tinggal, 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 tinggal. Apa? Jalan joli. Berarti kalau tinggian sampai, ya. Pegang, pegang, pegang. Capek lah, pegang. Mana ke pinggang? Eh, tantu anak dah tu. Eh, iyo. Aden dulu. Aden dulu mangabang basa-basi, Mai. Aden. Ibu Bang Rafa dulu, Bang Rafa dulu. Si Mai dulu. Bang Rafa dulu. Si Mai dulu tangkok. Napa tinggi lalu matonyo? Ah, kadang takan kuih ko. Joli. Tipis. Pak buah. Pepaya. Yalah, joli. Joli, joli. Anggrek. Yalah, joli. Yalah, joli. Kanan, kanan, kanan. Aduh, naik, naik. Ih. Kau tahu dia pakai cewek? Ah, dia terkena tarik. Joli. Hah? Sayur-sayuran juga. Sebutkan nama sayur-sayuran. Tebakan. Oli. Yang kerajaan. Ah. Sebutkan nama merek baju. Samurai. Ayo. Panjang, panjang mana? Eh, iya, iya. Panjang mana? Goyang. Goyang. Goyang kaki. Goyang. Goyang. Iya, kau rasa dapat? Heeh. Yang ada. Ai. Ada di sana. Kau bandel lagi kecil. Dia lah dulu. Sahnya. Dia kena. Sebutkan nama benda. Kicap. Kicap. Dia lah joli. Oh. Goyang.